Hello tolak norong jotron lam suko sapung entertainment YouTube channel dinini video seung pasta topping ngati seung rules khelanyai sabo phai manja phake hangke nijini el dong tei elon tamriya khoroksa triprani top 1 makeup artist khoroksa buini bokha bisingni yong khoroksa tei sini dalila khoroksa tei sini per star khoroksa hingke sengkina pasta topping ngati rules khelanyai hingke norok video no pulani pachugura nai tongdi kongno bisi kabang salaiya dinini video no start khlaisina. Hello everyone, my name is Arina Makeover. Hai, kok the thain ji sapai ko. Asuk ba janeng tok ya parjama hakai muni tong hakya. Ula nan jatna khulum kha. Lakan ta khulum ko de. Nara kara rati raja khairok bai. Khulum jak tongon ta na ang. Mokhang na bang phai bisli rawi phar je khangai tongo. Ani mung Arina Makeover. Papari mung da alina mekabar. Nono je mung pharnai. Borok le. Pura makeup no sawo makeup no nungguang gei tong na. Tawak to oiling sinan joli tongo head mana. Kina rong nai thong ba makeup rong nango. Kenya na thukna angkai makeup rong haja. Na tho borok ke hanyo na tho. Don nung asung no makeup phanya krung ke. Thani o borok no makeup phaye keseng ka phunu phanya no. O video ni bising tei ang no challenge riwo. No jodi no ani samung te ani makeup nai thuk jakhang ke no na advance booking khaima no. Nung le sak makeup phanya krung hne goshu. Yang le ni makhang se rimit thre. Nini ate makhang rong no gei. Bo mu chun no makeup phanya krung hne booking khanya hino. Camera basang sin pa no kicha makeup phaye keseng ka sai khna rita. Inbox hotex khaidi confirm khaidi makeup ni bagai. Bo ta ma booking khaji do. Ang inbox text khaye booking khaye dere to no naila. Jodi ani makeup nai thuk jakhang ke booking khaidi tam nai thuk jai ke ba to te tam sana head bana. Hai, ta muni ma ba bo burasa hai. Bete muni mung khnu ni na bo. Nung makeup ro khaya thang krung kai. Koina ka tam ni muni mar no khna wei. Ka jeng na karile jakan no lengi thangana. Dan ani makeup nai thuk jai ke booking khaidi ta fat la dok te no ola mangalak si. Hai, oloka ning bank thanasa. Nini amole bezal longo. Ta ma hase ro bai da thana ni ba gei kogro ri jakhino. Norok to thanai bosoro go. Korna bares no kiri jagei joto borong no thor ke lai lekha. Ta bo ke boine ba khapi hamne bares se luk jagei phaibuka. Bini bakaw sengkari phono bini bakaw alga borle tongosi Boine ba khaw tam tong tam gerei nung khai ba ke saiman hino. Nung ota na boine ba khaw besing yong. hai phono je borbe hamzaka a borbai ta phono hamzmang yakho O bokor ko gopar beren nung boron ni ulta pola kok sa tong hino. Bini kok si khrani nanya ba. Je borok ba hamsaka a borok ba tak phono hamjang ma sing yakopu. Nung sa jong na blasa je borok ba hamsaka hna. Henge nung je borok ba hasa hamsaka ke nung bete ke hamjang mang yakon sa tong hino. Nung hai gopar beren no le tabung onu go ang. Neng khorok sa borok bai love relationship tong kha gen rok ne relationship tong wi tong mani bisingo nono boya kari kalang thangka gen nono boya kari kalang thangka gen nung dukhu ta nang di tam ni male nung bono yakaya bos nono yakawo O ba istar bo asa ka khachi jak asa ka bo akol ba kaham bo to sabli je borok nono yakari klang thangai nung dukho tanang di hnei hai pa no bin akol kaham pa no bo bising kai tamung tong nok tabu khrani तो रुको जरा सबर करो shani rang bai wak pair marok nono ang ko ni dam ni gori ko pair marok nung tabuk je was kan to mani bihiya baji a gori kanin bribe male mani nono ang asu sadok kaham pair mani phirok ro bhai tabok phirok ro bhai nung dan bagai haina sanai ang nono gitar pair mar phirok bhi bihiya ar bri kata lawi a buni gitar no tamer video call khali aro ani gitar ban tamer phunu bi tong lachia bihiya nono ko ga ko gori panya ai ko gitar panya ni ar lui kum puri thakana panya manok gelalang Norok kaham kai khana kana ble saka kaham pa no bisingo kai busurumu oborong tai ko to khatha sumo rokhai saka kai kesang nai thok bisingo kai ekdom koso oti bri rong no tam hnane o dalila ning sakin narila O sinal jat omorat yakar kelangka buma bulu besa bulu sanani kokrei kha sanani kokrei kha sanani kokrei kha lang na re pa onek khabika blasa nung ba ateren chaka tong na ate ke sanai rok hayangi tong hable ang bokong sa tong nung clear ke buji khana o bini bokrok rok bo tok thunda bokrok hayangi tong e hin nijini el tong te nijini elon tam dia wei borok koper slis lekai rigna rok kantreng tong hino